14 juillet. C'était le 14 juillet. Le peuple qui se réveillait en transe chassa les rois épouvantés et proclama tes libertés, ô France. Et puis, sans jamais te lasser, sur le monde on te vit passer, sereine, semant tous les progrès divers et rayonnant sur l'univers, ô reine. À toi nos vœux les plus touchants, aux nations dignes des chants d'Homère, dans le deuil comme au jour vainqueur, à toi tout l'amour de nos cœurs, ô mère. Ô 14 juillet, ô sublime réveil, les peuples affranchis acclament ton soleil, dont la chaleur partout pénètre. Soleil qui dissipa tant de brouillards épais, soleil de liberté, de justice et de paix, aurore des soleils à naître. Quand brillèrent au ciel ces éclats fulgurants, comme à Sodome, on vit des antiques tyrans fondre les vieux donjons de pierre. On vit surgir au jour tous les droits enfouis, et devant ces rayons, farouches, éblouis, des siècles baissaient la paupière. Les hydres de la nuit, les larves du passé, cachots suintants et noirs, horribles et passés, voués à d'horribles usages. Tenailles, chevalets, formidables verrous, chaînes, haches, billots, lourds registres d'écrous, sombre attirail des vieux âges. Massifs créneaux, murs sourds et muets souterrains, et de chaînes roulant sur triple gonds d'airain, coin obscur où la mort fermente, seuil où l'on dit au jour un éternel adieu, tout sous le bras du peuple et le souffle de Dieu fut balayé dans la tourmente. L'ange de l'avenir avait choisi les siens, la Bastille tomba comme les dieux anciens devant l'apôtre de Solyme, et dans l'effondrement, le tumulte et les cris, on vit l'humanité debout sur les débris, dans un embrassement sublime. Un immense hosanna s'éleva dans les airs, et d'écho en écho alla jusqu'au désert, annoncer qu'au beau ciel de France, effroi du despotisme à jamais confondu, brillait cet arc-en-ciel si longtemps attendu, l'arc-en-ciel de la délivrance. Ô Paris, grand semeur de l'immortel sillon, ô France, noble nef dont le fier pavillon vole sans cesse à la conquête des mondes inconnus perdus dans l'avenir. Ce jour entre tous, cher à votre souvenir, vous l'avez pris pour votre fête. France, ce que tu fais, tu le fais toujours grand, vers les plus hauts sentiers, toujours au premier rang. Tu prends le monde pour domaine, et s'il faut une fête à ta virilité, c'est la fête du peuple et de la liberté, la fête de la race humaine. Ah, si partout où luit l'éclat de tes bienfaits, où l'on bénit ton nom, où l'on sent les effets, au palais ou dans les chaumières, tout ce que tu fis pour notre humanité, en tout lieu où quelqu'un vit libre, racheté par ton sang ou par tes lumières, en tout lieu où ton nom brisa quelques liens, où ton ardent esprit a semé quelques biens, comme soldat ou comme apôtre. Notre bilan d'honneur, tout devait se compter. On verrait aujourd'hui tes étendards flotter, France, d'un bout du monde à l'autre. Mais qu'importe ton cœur, la tourbe des ingrats, si l'on trouve toujours ton génie et ton bras au service des saintes causes. Laisse dans l'univers chacun suivre sa loi, laisse mordre ou ramper. Ta mission, à toi, c'est d'accomplir de grandes choses. Et vous, ces ennemis toujours prêts à sévir, si vous avez jamais rêvé de la servir, vous ne savez ce que vous faites. Malgré tous vos efforts, vous la verrez toujours, vous dominez d'en haut, grande dans ses beaux jours, plus grande encore dans ses défaites. La France est au-dessus de vos lazis moqueurs. Un poète l'a dit, vous vous croirez vainqueur, vous croirez l'avoir poignardé. Au droit substituant la torche et le canon, vous vous direz, enfin, la France est morte. Non, elle vous vaincra par l'idée. Elle entrera chez vous, non pas par trahison, mais pour briser les fers et ouvrir les prisons, versant du miel dans votre absinthe, le pardon sur la lèvre et le livre à la main. Frère, vous la verrez passer par le chemin,
prêchant la fraternité sainte. Et vous serez vaincus, ses enfants, mais nous, ces fils éloignés qui l'aimons à genoux, à quoi devons-nous nous attendre? À nous les méconnus, à nous les oubliés, la France tend au loin ses bras hospitaliers. Disons-lui donc d'une voix tendre: ô France, ô notre mère adorée à jamais, amour à toi qui fit luire à tous les sommets la grande liberté chrétienne. Ta gloire rejaillit sur nous, car, Dieu merci, le 14 juillet, c'est notre fête aussi, ô France, puisque c'est la tienne. Mère, va à ton chemin. Dieu, l'auteur du progrès, du haut du ciel profond sourit quand tu parais, pour dénouer quelques servages. Oui, Dieu sourit là-haut, car ils ont blasphémé ceux qui jamais ont dit que son Fils bien-aimé, Jésus, bénissait l'esclavage. Qui donc, parmi tous ceux que tu nommes tes fils, pourrait, lançant au ciel leurs aveugles défis, entraver ta marche féconde? Quel guide imprudent pourrait te dévoyer, astre générateur dont le puissant foyer verse tant d'éclat sur le monde? Non, non, tu dois toujours l'exemple aux nations, après avoir vaincu toutes les factions, à tout injuste joug rebelle. Qu'il monte de la plèbe ou descende des rois, tu sauras marcher, libre et chrétienne à la fois, dans la carrière où Dieu t'appelle. Avec toi le passé s'écroule, sublime 14 juillet. Avant ton aurore, la foule, dans l'abjection sommeillait. Tu parais, et soudain la France donne à la pauvre humanité ce gage de sa délivrance, l'égalité. Ô date d'immortel présage, avant toi que de mots soufferts, les peuples allaient par les âges, traînant leurs opprobres et leurs fers. Tu brillas, et, brisant ses chaînes, l'homme vit luire sa fierté, au reflet des eaux prochaines, la liberté. C'est toi, France, mère féconde, qu'on ne saurait assez bénir, qui souffle ainsi sur le monde les effluves de l'avenir. Quelle nation s'y dérobe, quand ta suprême autorité crie à tous les enfants du globe: fraternité, fraternité, divine flamme, égalité, source du droit. Ô liberté, toi que proclame tout homme qui pense et qui croit. Au pli du drapeau tricolore, ô sainte et grande Trinité, gloire au jour où vos vies éclore, l'humanité